Vamos a cocinar en mi licuadora. ¿Qué? No estoy bromeando, en esta licuadora se puede cocinar. Y te lo voy a demostrar preparando unos tostilotes en salsa de cacahuate. Puse agua, unos 5 o 6 chiles de árbol y un chile pasilla. Lo puse unos minutitos en la función de cocinar y agregué una taza de cacahuate, 2 dientes de ajo y sal. Por otra parte puse a freír en mantequilla una taza de elote, después la pasé a un bol, agregué nuestra salsa, revolví muy pero muy bien. Se lo puse una bolsa de tostitos, agregué limoncito y listo. Vamos a probarlo. Quedaron 10 de 10. Mi licuadora Flavorstone la pueden conseguir en tiendas físicas de Sears y Sanborns. Se me hizo agua en la boca.